Et où le médecin, le commandant? Où le commandant? On sait rien, je sais pas. C'est quoi? On n'a pas le droit de bouger. Attends, c'est toi qui as tiré là? Ouais. Faites partie. Ah, tu t'abuses là. T'as tué ton mec. Ah, il fallait qu'on le tue pas, nous.